ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትቐንዩ ከመይ ትኾኑ ሰናይ ክትኮኑ ናይ ወትሪ ትምኒተ እዩ ሎሚ ንሪኦ ኣርእስቲ ልዑል ኣገዳስነት ዘለዎ ይክኸውን መቸም መብዛሕትኦም ሃገራት ዓለም ኣብ ኒውዮርክ ኣብ ናይ ዩኤን ኣኼባ ክሳተፉ ቀኒዮም ብዙሕ ጎኒ ጎኑ ባይላተራል ሪሌሽንሽፕ ርክባት ክግበር ቀኒዩ ፕሬዚደንት ናይ ዩክሬን ድማ ዓብዪ ትፅቢት ዘለዎ ወይ እውን ናይ ዓወት ፕላን ተባሂሉ ዝግለጽ ምስ ኣሜሪካ ክረዳዳእን ምስ ካልኦት ሓለፍቲ ክዘራረብ ምዃኑ ተነጊሩ ነይሩ ስለዚ ካብኡ ክምለስ ከሎ እንታይ ዓይነት ለውጢ ሒዙ ክመፅእ እንታይ ዓይነት ውሳነ ክወሃብ እዩ ብዙሕ ኣዛራቢ ነይሩ ሰማቡ ከለዉ ቭላድሚር ፑቲን ሓደ ኣዝዩ ኣገዳሲ ሓድሽ ሓበሬታ ኣውፅኡ ኣሎ ኣዝዩ ኣገዳሲ this is very important and I hope ፈሊጦም ኣለዉ እንዲኦም ግን I hope ከተግብርዎ ምክንያቱ ነገራት ናበይ ገፁ ይኸይድ ከም ዘሎ ክርዳኣና እዩ መጀመርያ let's start እቲ ሚድያ ከመይ ገይሩ ካቨር ገብረሎ ትራምፕ ድማ ብጣዕሚ ፅቡቅ ዝኾነ ሓበሬታ ኣውፅኡ ኣሎ ንኩሉ ኣተሓሒዝና ክንሪአና ላይክ ምግባር ሰፖርት ምግባር ኣባላት ናይዚ ቻነል ምዃን ድማ ናይ ወትሩ ዕድሜናን መዘኻኸርን እዩ Okay, let's start first of all what's going on እንታይ ተባሂሉ በዚያ እስከ ንጀምር It's morally correct to let a Russian dictator go and do what Putin's done and win and keep what he's stolen. Why is that morally right? Because there's nothing that we can do to turn the tide on the battlefield in Ukraine. There is. There is though. We could give them the missiles they want. The missiles are not. እዚ እንታይ ዝብል ዘሎ ዲክታተር ናይ ፑቲን ካብ ስልጣኑ ድሌታቱ ንክሰምሮ ናይ ካልእ ሃገር ንወሪሩ ንክሕዝ ንዩክሬን ክወራ እንዲና ነፍቅዶ ዘለና ከመይ ጌርካ ብሞራል ነዚ ከም ቁልዑ ጌርካ ትርእዮ ይብሎ ኣሎ ሞራልን ናይ ሞራልን ደይ ሞራልን ግደፎ ኢልዎ ክትገብሮ ትኽእል ነገር የብልካን ኢልዎ ኩሉ እቲ ዝከኣል ጌርካ ኢኻ ትገብሮ ነገር የለ ኖ ክንገብሮ ንኽእል ኣሎ እዚ ሚሳይላት ዝደልይዎ ዘለዎ ዘይንህቦም ይብሎ ኣሎ Not going to make any difference. The idea that giving them ATACMS or Storm Shadows is going to turn the tide on the battlefield is not a serious argument. The Ukrainians are doomed. What really matters here are the number of troops, the number of artillery pieces on the front lines, and the amount of air power each side has over the battlefield. And there, the Russians have a decisive advantage, and that advantage is incredible. ብሕፅር ዝበለ ፕሮፌሰር ጆን ሜርሻይመር ኩሉ ግዜ እዩ ብርቱዕ ዝበለ ቋንቋ ዝጥቀም ግን ሓቂኻ እዚ ኣፅዋር እዚ ሂብናዮም ኣይሂብናዮም ኣብቲ ዓውደ ኩናት ብፍፁም ዝቕየር ነገር የለን ይብሎ ኣሎ እቲ ዓውደ ኩናት war of attrition እዩ ብዙሕ ሓፂን እዩ ዘድልየካ ብዙሕ ሰራዊት ዘድልየካ ፅቡቅ ድፋዕ የድልየካ ፅቡቅ ሎጂስቲክስ የድልየካ እቲ ኣፅዋር ድማ ቀፃል ኣብ ግዚኡ ክመፅእ ክኽእል ኣለዎ ከምዚ ናይ ዩክሬን ንክንደይ ኣዋርሕ ጠጠው ኢሉ ፀኒሑ ሽዑ ይሰዱልካ ገለ መለ ዘይኮነሲ ቀፃሊ ክኸውን ከሎ ጥራይ ክሰርሕ ዝኽእል ብሎ ኣሎ ስለዚ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ዩክሬን ተስፋ የብሎምን እዩ ዝብሎ ሕፅር ኣቢሉ they are doomed እዩ ዝብሎ ዘሎ increasing by the day and there's nothing we can do to reverse that. The Ukrainians are doomed, and given that the Ukrainians are doomed, the best thing to do at this point in time is put an end to the war. That's the morally correct position. So እዚ ኩነታት እዚ እንድሕር ኣንቢብካ ብትክክል ተቐቢልካያ ብስምዒት ዘይኮነ ብኩንነት ተቐቢልካያ ድማ ነቲ ኩናት እዚ ክውዳእሉ ዝኽእል መንገዲ እታ ትራምፕ ክብላ ዝፀንሐ እዩ እታ ጉዳይ እትያ ምውዳእ ይተርፋን እዩ ዩክሬን ክሰዓር እዮም ስለዚ ኣቐዲምካ ነቲ ኩነታት ቀልጢፍካ ናብ ጣውላ ክትምፅኦ ተኽኢልካ እቲ ክወስድዎ ዝኽእሉ መሬትን እቲ ከጋጥም ዝኽእል ጥፍኣትን ዕንወትን ክውሕድ ይኽእል ስለዚ ነዚ ኩናት እዚ ከነቐይሮ ዓቕሚ የብልናን ነቲ ሚዛን ናይ ኩናት ንራሻ ንክንስዕራ ዓቕሚ የብልናን እዩ ዝብሎ ዘሎ ኣብ ወታደራዊ ኩናት ድማ ክንዱ ዕምቆት ዘለዎ ኣፍልጦ ዘለዎ ሰብ የለን My point of view. I don't agree. I'll tell you why. Would you say the same thing about the British in World War II? No, I would not have, but those are not analogous situations. Why? We were under existential threat. As you well know, the British won the war because the British had the Soviet Union and the United States on their side. Yeah, because Churchill said he wasn't going to accept that we were necessarily doomed. He was correct, and the end result is that he won the war. But So he won the war because he why had couldn't two. እንታይ እቲ ኣርጊመንት ዝጥቀምሉ መብዛሕትኡ ግዜ በዚ ስኻ ትብሎ ዘለኻ ዩክሬን ተስፋ የብሎም ትብሎ ዘለኻስ ኣብ ካልኣይ ኩናት ዓለም እንተዝኸውን ነይሩ ብሪትሽ ንኣሜሪካ ሓግዙና ኢሎም ክልምኑ ከለዉ ንስኹም ተወዲእኩም ኢኹም ወላ ሓንቲ ተስፋ የብልኩምን እንተዝብልዎም ኣሜሪካስ መደገፍካያ ነርካ ማለት ድዩ ከምዚ ሕጂ ትብሎ ዘለኻ ኢልዎ ሓደ ክልተንን ሓደ ዓይነት ኣርእስቲ ይኮነን ነንበይኑ ገጻት እዩ ካልኣይ ድማ ከተወዳድሮ ዝግባእካ ኣይኮነን ይብሎ ኣሎ ሕጂ እቲ ምጉት ናብ ካልእ መልክዕ ክኸይድ ግን ንስማዕ Powerful allies who got directly involved in fighting against Nazi Germany. That's not going to happen in the case of the Ukrainians. So why we are not going to commit ground forces to come to the defense of the Ukrainians. Right, but so my question about the morality of that is actually why wouldn't we? Why wouldn't we? If this was a NATO country, we would.
It's not clear we would, but we probably would. But the fact is we're not going to do it. And the fact that we're not going to do it tells me that the morally correct position is not to fight to the last Ukrainian. I mean, that's what you want to do. You want to fight to the last Ukrainian. I know. I want them if to there are have no Ukrainians. እንታይ ዝብሎ ዘሎ practical solution እንዲሁ ዝደሊ ፕሮፌሰር ንሕና ኣቲና ኣብቲ ኩናት ሓደ ዩክሬን ኣካል ናይ ኔቶ ይኮነት ስለዚ ሰራዊትና ንሰደሉ ኩነታት ክሉ ይክእልኒ ይብሎ ኣሎ ወላ እውን ኣካል ናይ ኔቶ እንተትኸውን ርግፀኛ ኮይነ ክንሰድድ ንኽእል ኢና ክብላ ካብኡ ናይ ክልኒ እዩ ዝብሎ ዘሎ ግን ፕሮባብሊ ምገበርናዮ ምናልባት ተቕሎስ ነይሩ እዩ ንክንሰድድ ኢሎ ኣብዚ እዋን እዚ ግን ክንገብሮ ስለ ዘይንኽእል እቲ ዝበለፀ ክሳብ ኩሎም ዩክሬናውያን ዝሞቱ ምፅባይ ደይኮነ ብእዋኑ ነዚ ኩነታት እዚ ጠጠው ከተብሎ ምኽኣል እዩ ይብሎ ኣሎ እቲ ሓደ ግን እንታይ ዝብሎ ዘሎ ናይ ኔቶ እንተዘይትኸውን ኢልና ንገድፎ ዘለና ሞራላዊ ቅቡል ድዩ ይብሎ ኣሎ ሞራላዊ ቅቡልን ዘይቅቡልን ትሕቶ ኣይኮነን ነዚ ኩናት እዚ ንኽእሎ ዳይ ንኽእሎን እዩ ትሕቶ ይብሎ ኣሎ ናይ ሞራል ገለመለ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ክሰርሕ ኣይክእልን እቲ ኩናት የዋፃና ደይዋፃናን ንኽእሎ ዳይ ንኽእሎን እዩ ስለዚ ኣብ ዘይትኽእሎ ኩነታት ድማ እቲ ክገብርዎ ዝኽእሉ ኩሉ ገይሮም እዮም ተወሳኺ ዝገብርዎ ነቲ ኩናት ክቕይርዎ ከም ዘይክእሉ ዋላ እውን ሰራዊት ናይ ኔቶ ኣትዩ ንራሻ ክስዕረ ከም ዘይክእል ይፈልጡ እዮም እዚ ኩናት ዝብርቱዕ ኩናት እዩ መዓት ሞት ከጋጥሞም እዩ ፍሉይ ነገር እቲ ኩሉ ኣፅዋር ኔቶ ክጥቀመሉ ዝኽእል ዝነበረ ሰራዊትና እቲ ኩሉ እቲ ኣፅዋር ንዩክሬን ሂቦሞም ኣለዉ ስለያ ኩሉ ነገር ይገብርሎም ኣለዉ ስለዚ እቲ ኩናት ኣዝዩ ብርቱዕ እዩ ክውድእ ጥራይ ዘሎ ወይ ዝብል ዘሎ ጥዑይ ሰብ ኩሉ ሰብ ከምኡ ዝብል ዘሎ ግን እቶም ናይ ኩናት ፕሮፓጋንዳ ዝነፍሑ ግን ክቕፅል እዮም ዝደልይዎ That doesn't bother you because you think that's the morally correct position. No, it's because that's not my idea of a morally correct position. Well, it's because I've been to Kyiv, I've met the people, and they've made it emphatically clear to me, all the people I met of all ages, that that's exactly what they want to do. Yeah, they do. They want to fight to save their country. Look, if you look at public opinion polls, they're at odds with your statement that every single Ukrainian wants to fight to the last. I just said everyone I met. That's not true. I'm not saying surely some who do, and I'm sure these are the الجواب أبدا زربوك أنا بيوكرين كده زرخبكم كلاتهم بقى نتوكينات كسب مودة تكك على سمخانو من نعدهم كتحنا مخانو من يزبل زلوا اتصخات ولا زلها بعين ساينساو مصلحة استخاير بولسترينا جن بنتعري يلو إذا سراوي كابت دفاع ببزح إذا هدم زلوا مورال لا تستنكفوا مورال دي مورالايز كوينو خم زلوا እንደይ ጊዜ ኣብዝምፅ ኢልኩም ኣለኹ ከመኢሎም እቶም ሰራዊት ባዕሎም ክዛረቡ ስለዚ እዚ ዝብሎ ዘሎ ናይ ፕሮፓጋንዳ ኣብ ጣውላ ኮፍ ኢሎም ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ኮይኖም ኣሜሪካ ኮይኖም ኣሽሓትና ተኸፈሉ ብሂወት ናይ ሰባት ዝላገፁ ዝዛረቡ ዳ እምበር ህዝቢ ዩክሬን ነዚ ኩናት እዚ ኣይደልዮን እዩ ዘሎ ኩለን ኣንስቲ በቃ ደቂ ኣንስቲ ኢነን ኢና መቃብር ኣብኡ ዘሎ ሓንቲ ዶኩመንታሪ ርአ ነይረ ብቐዳማይ እቲ ኩናት ኣዝዩ ብርቱዕ ብምዃኑ ጥራይሲ እቲ ሞት ተራ ሞት ኣይኮነን ዘሎ بفتصم موت من كم زموت أنا خفلت تزخبر أسرح مخانو ما يتودع تبلنبر بركز كنا خطر رجاجزو ساكن ديك بيت كم زغنا وانا تاسو راسيك جفت سل زغنا بالدعم دسكحك احنا قراتي خاطري نابزكم تأكلني بدعم زي سنبت سل زغنا انتهينا مالتي جن إذا كنات زي بدعم بروتال كنات. But the fact is that even if that's true, even if they want to fight to the last Ukrainian, from my point of view, that's not the morally correct thing to do. Right, but how can it be morally right to let a Russian dictator win? What are you going to do to reverse it? Help the Ukrainians repel him. What are you going to do to reverse it? Well, you help the Ukrainians repel Putin in a brilliant way they've been doing for 2.5 years against all expectations. They have massively exceeded all the doom-laden predictions of the first few weeks and months of this war. And I think we should support them in the way we've been doing by giving them everything they ask for. Because let's be honest about this. What Putin does, he just waves his nuclear rattle and he terrifies people. But every red line that he set has been crossed. He said if you... أبيو كيزل لهم سبات أنت عينة تزبيهم أو بغيلهم أنت عينة تسألنا الرشان بوتينين يزلهم أنا يردانن يجن بحاول أسعوت مرحلة هزبن كم زلوا ترى كجل زخل زي مسألة كونتات تارجمنت زربان أو كل اللي زبلجن مورالن دي مورال ده كنا أعمل لك عليه بالكاني تحط بلله أعمل ما فتين كه كل زكال تجاريو ولا حنت لو تخمس أي كلام زكينات تطون تبلد مع تزبلت أي يوكريناويان نقول حزب عالم زكينات زي تطون دحريلو تزبلت أي أبزوان زي مهنياتو كلتا دوبات كلتا هجرات رايكون ناب عالم ولا حدا كم تزغل كويناتيو كم زيغانا عالم دما بسلام كود على زغل من قدك فترة له الكهات حتى زلك ناتي تمنيت كميو ناتي حساب ناتي بحق خمي اي هوب مرحتنا يوروبان امريكان راشان ترى داليو من زكنات زيت اتو قبلوا تراينا هنبلغل The updated version of the document, in the updated version of the document, aggression against Russia by any non-nuclear state, but with the support of a nuclear state, is proposed to be considered as their joint attack on Russia. Russia will also consider the possibility. سمعوا لهم زي حدش مجلسي ناي فلاديمير بوتين
ንጹር ዝኾነ መግለጺ ዝብ ዘሎ ሓድሽ ናይ ኒኩለራዊ ዶክትሪን ወይ እውን ሓሳብ ሓዲሶም ኣለው ንጹር ዝኾነ ሓበሬታ ድማ ይህብ ኣሎ እዚ ንመብዛሕትኡ ዘዛርብ ዘሎ እዩ ዝኾነ ይኹን ሓይሊ ይብላ ኣሎ ዘይ ኒኩለራዊ ሓይሊ ማለት እዩ ንዩክሬን እንድሕር ሓጊዙ ድሮን ዲ ክሕግዝ ሚሳይል ዲ ሓጊዙ ብዝኾነ ይኹን ናቶ ኣፅዋር ኣብ ውሽጢ ራሽያ ክህረም ተጀሚሩ ራሽያ ኒኩለራዊ ግብረ መልሲ ክትህብ ከም ትኽእል እዩ ዝነግር ዘሎ እዚ ቀደም ኣይነበረን ስምዕዎ this is a very serious change up to NATO doctrine. In the updated version of the document, aggression against Russia by any non-nuclear state, but with the support of a nuclear state, is proposed to be considered as their joint attack on Russia. Russia will also consider the possibility of using nuclear weapons when receiving reliable information about a massive launch of means of aerospace attack and their crossing of our state border. This includes strategic and tactical aircraft, as well as cruise missiles and drones, hypersonic and other delivery vehicles. مجمريا نامريكا تم ملختي نامريكا وين يوكي وين نفرنساي زملكات 3 سنين نابزناي نيتو نيكولراوا صوار زلوان زخونه نيكولراوا حيلي نيوكرين زي نيكولراوا حيلي كبل كله نيوكرين مالتي نيوكرين عبيت صوار عبيت ميسايلات ديكب درونات ديكب زخونه منغدي كاب يوكرين مصيناتهم امريتنا انتحريمو نيكولراوا غبر ملسك نبينا حدا يلومال كالاي ولاون حدقኛ ጽዋራ ይኹን ክብገስ ምዃኑ ናባና ክመጽእ ምዃኑ ዝገልጽ ሓበሬታን ተረኺብና ኒኩለራዊ ግብረ መልሲ ክነቢና እዩ ዝብል ዘሎ ናብ መሬት ራሽያ ዝመጽእ ዘሎ ኣብ ሰማይ ከሎ ሃይፐርሶኒክ ሚሳይል ዲዩ ባሊስቲክ ሚሳይል ዲዩ ካልእ ዓይነት ዋላ ድሮን እውን እንተኾነ ናብ መሬት ራሽያ ዝኸይድ ተሪና ኒኩለራዊ ግብረ መልሲ ክነቢና እዚ ቦምብ ሼል እዩ ዝበሃል ክገብሮ ዲ ኣይገብሮም ፑቲን ክሳብ ሕጂ ዎርኒንግ ይህብ ኣሎ ግን ኣይጥቀመሉን እዩ ዘሎ ምናልባት ኣብ ዝዋን እዚ ግን ናይ መወዳእታ ደረጃ ዝበፅሐ ይመስል ዘሎ እዚ ሓበሬታ እዚኣ ኣብ ዝሓለፈ ክንደይ ሰዓታት ዝወፀት እያ ናይ ሌተስት update naiti ዝህቦ ዘሎ warning. Russia reserves the right to use nuclear weapons in case of aggression, including if the enemy using conventional weapons poses a critical threat. It is important to note at this point poses a critical ከም ድማ ሓንቲ እንታይ ወሲኸላ ኣሎ ራሽያ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ወላውን let me ተጊምና ስማያ እዚኣ nuclear weapons in case of aggression, including if the enemy using conventional weapons poses a critical threat. ወላውን ተጸላኢ ኒኩለራዊ ኣጽዋር ከይተጠቀመ ኮንቬንሽናል ተራ ሚሳይል ዲዩ ተራ ድሮን ዲዩ ተራ ገለ ይጠቀም ንራሽያ ንስቅኣት ናታ ነቲ ናታ ስትራቴጂካዊ ንሉላውነታ ንኻልእ ስቅኣት ዝፈጥረላ ተኮይኑ ኒኩለራዊ ኣጽዋር ክጥቀም እያ ስለዚ ዘለንስኪ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣጽዋር ሃቡኒ ንውሽጢ ራሽያ ክሃርም ኩሉ እዚ ኣጽዋር እዚ ስቅኣት ንራሽያ ከም ዝፈጥረላ ይነግር ዘሎ እንተዘየለ ግብረ መልሲ ናይ ኒኩለር ኣብ ዩክሬን ክትጥቀም ምዃና እዩ ዝነግር ዘሎ straightforward. To start by getting your comments, though, there was a fringe meeting of the Labour conference, which was addressed by the Arms Forces Minister, Luke Pollard, and he said, talking about more military support for Ukraine, that we've depleted our own stocks. We haven't really got any more to give. Is that true? ናይ ኣጽዋር ዲ ናይ ገለ ናይ ዩኬሲ ኩሉ ኣጽዋርና ወዲና ዩክሬን ክንህብ ንበዓልና ከማን የብልና ንነፍስና ክኸውን ዝኽእል እንታይ ክግበር ይኽእል እዚ ሓቅነት ኣለዎ ዲ ይብለሎ ራእይዎ ክሳዕ ክንደይ ክሸፋፍነ ክፍትኒ ግን እሱ ተሓቂ ኩሉ ዝነበሮም እዮም ዝህቡ ዘሎ ወላ ሓንቲ ድሑ ክትክል ዝኽእል ዓቕሚ የለን ኣብዚ ቀልጢፎም ክትክእሉ ዝኽእሉ Well, we always keep a baseline. We're not emptying our cupboards entirely. We never The cupboard did. is not bare. It's not there. We have our own obligations both to NATO and our own security and our allies. But overall, as I always said, part of the hollowing out that had gone on for decades was that these ammo stocks are secret. People don't really know. So, what a convenient place it was for people to make savings. It wasn't just us, it was right across Europe. I mean, the German ammo stocks would be a similar position, I'm speculating. And so, ultimately, I think what he is saying there is that, the world's ammunition that has been expended in Ukraine is vast. I think, in percentage terms, it's well over double figures. Bla ይዝብል ዘሎ yes የብልናን ያ ታመልሲ የብሎምን ኮሎኔል ይዝብል ዘሎ ዝነበረ ማጽዋር ወይ ኣብ ዩክሬን ከም ሕሱም ኣጽዋር ይቃጸል ኣሎ ወይ ናይ ኤውሮጳ መኻዚኖ ብሙላው ተቃጺል እዩ ናይ ኣሜሪካ ዝነበረ መኻዚኖን ኣብ ክፋል ናታው ተቃጺል እዩ ስለዚ ንዑ ክትክእ ዝኽእል ኢንዳስትሪያል ቤዝ ኣለካ ደይብልካኒ የብሎምን ድማ ዩኬ የብሎም ኤውሮጳ የብሎም ስለዚ ነዚ ኣሜሪካ ብመጠኑ ኣማዕቢላ ኣላ
ምክንያቱ እዚ ኩሉ ገንዘብ ናይ ኤውሮጳ ዝሕግዝዎ ዘሎ ናይ ኣሜሪካ ስለ ዝኸይ ዘሎ ነታ ኣፅዋር ንምግዛእ እቲ ኮይኑ በቲ ግን ኣሜሪካውን ብፍጹም ምስ ናይ ራሽያ ዝወዳደር ኢንዳስትሪያል ቤዝ የብላና ብዙዋን ምስ ቻይና ፍርጌት ናይ ቻይና ክኸውን ኣይክእልን ቻይና is a manufacturing superpower ቻይና ሞቢላይዜሽን ናይ ከምዚ ፋብሪካታት ናታ ፍሉይ እዩ ስለዚ ምስ ቻይና ክወዳደሩ ኣይሓስብዎን እዮም ንራሽያ እውን ክወዳደሩ ኣይከኣሉን ኣለዉ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ክውንነት እዚ ኩናት እዚ war of attrition እዩ ዝበሃል ብናይ ዩክሬን ዝዋግዎ ዘሎ ናይ ኣፅዋር ኩናት እዩ ኣፅዋር ተዘይብልካ ድማ ትጠፍእ ትለምስ ማለት እዩ ኤውሮጳን ኣሜሪካን ተደሚሮም ነቲ ራሽያ ተፍርዮ ዘላ ሓደ ስልሲት ናይ ራሽያ ከፍርዮ ይክእሉን እዮም ዘለዉ ናይ ኤውሮጳ ሪፖርት እዩ ናይ ኣሜሪካ ሪፖርት እዩ ከምኡ ዝብል ስለዚ ኣብ ከምዚ ዓይነት ኩናት ወላ ሓንቲ ክህቡ ኣይክእሉን እዮም ብኣፎም ብቃላቶም ወረቐት ቁፅሪ ወይ ክንዚ ቢልዮን ክብሉ ክእሉ እዮም ታስዋር ካበይ ክምፅእ ትንዝርካበን ይሰዱለን ኣለዉ ብቀዳማይ ሓንቲ ዓባይ መርከብ መዓት ኣፅዋር ተሰኪማ ተሓቢኣ ናብ ዩክሬን ክትኣቱ ተሓስብ ዝነበረት ኣብ ባሕሪ ራሽያ ወሊዖም ገዲፎማ ነታ ኣፅዋር ኣብ ዘለዎ እውን ይውልዕዎ ስለ ዘለዉ ወላ እውን እቲ ተጣፊዮም ክብዎ ዝኽኣሉ እውን ኣይበፅሕን ኣብቲ ቦቱ ከም ዝበልናዮ እቲ ናይ ኩርስክ ዝገበርዎ ፈተነ እውን ንበዓል ነቲ ዝርከቦ ኣፅዋር ከም ዝጠፍእ ዝገበረ ኩነታት እውን ነይሩ ኦቨርኦል እቲ ኩነታት ክንሪኦ ከለና ናይ ብሓቂ በዳህ እዩ ነዚ ኩነታት እዚ ከትሕን ዝኽእል ድማ ሓደ ሰብ ጥራዩ ንሱ ድማ እዚ trillions of dollars that's what caused all of the inflation those two things I will settle the war in Ukraine and I will end the chaos in the Middle East and I will prevent something that nobody else will be able to do I will prevent World War III and you are very close to World War III Biden and Kamala got us into this war in Ukraine and now they can't get us out they can't get us out I watched him we will he's been saying that for 3 years ዶናልድ ትራምፕ ስትሬት ፎርወርድ ሕጂ እውን ናቱ ድምፂ ኣነፂሩ ይዛረብ ኣሎ እንታይ ይብላ ኣሎ ሳልሳይ ኩናት ዓለም ቀሪብና ኣለና ሳልሳይ ኩናት ዓለም ንዓይን ተመሪፅኩም ንግዚኡ ከትሕነ ንሓዋሪ ክብል ኣይክእልን እዩ ከትሕነ ይብላ ኣሎ ምክንያቱ ኩናት ናይ ዩክሬን ጠጠው ከብለ ኣብ ማእከላይ ምብራቅ እስራኤል ትገብሮ ዘላ ምስ ዓረብ ዝግበር ዘሎ ድማ ሓደ መፍትሒ ክገብረሉ እየ ጠጠው ከብለ እዚ ኩነታት እዚ ብከምዚ ክቅፅል ኣይክእልን ባይደን ከምኡ ድማ ካማላ ሃሪስ ተመሪፅኩም ግን መወዳእታ ናይዛ ፕላኔት እውን ክበፅሕ ከም ዝኽእል እዩ ዝነግር ዘሎ ኣጋኒን ወቅት ብሉ ትኽእሉ እዮም ግን ምዚ ሕጂ ክንሰምዖ ፀናሕና ምግናን እውን ኣይኮነን ትክክል ዘረባ እዩ ዝዛረብ ዘሎ Every time Zelensky comes to the United States, he walks away with $100 billion. I think he's the greatest salesman on earth. But we're stuck in that war unless I'm president. I'll get it done. I'll get it negotiated. I'll get out. We got to get out. So every time ነፍሲ ወከፍ ግዜ ዘለንስኪ መራሕና ዩክሬን ኣሜሪካ ክመፅእ ከሎ ቢልዮናት ሕዚ ዝኸይድ እዩ ዝብሎ ሓቂ እዩ ደንከነ 8 ቢልዮን ክንበካይና ኢሎም ኣለዉ ሕጂ 8 ቢልዮን ዶላር በፅዋር ጥራይ ኢኻ እዚ ስለዚ ኤቭሪ ታይም ኣብ ዓለም እቲ ዝለዓለ ሴልስ ፐርሰን ወይ ከዓ ሸቃጥ ወይ ሸያጢ ሲ ዘለንስኪ ዝብሎ ዶናልድ ትራምፕ ሓቂ ኢኻ ነፍሲ ወከፍ ግዜ ኣሜሪካ ምስ መፅእ ቢልዮናት ተሰኪሙ ዝኸይድ ከምኡ ኣይረኣኹን ኢሉ ሕጂ ኸ 8 ቢልዮን ብውሕዱ ዋላ እኳ እቲ ድሌታት ሕራይ ክብልዎ ድማ ይብልዎን ኣይፈለጥኩን ግን 8 ቢልዮን ዶላር ዝትመን ኣፅዋር ክቦም ምዃኖም ግን ፈሊጥና ኣለና We will not leave until we win. What happens if they win? That's what they do is they fight wars. As somebody told me the other day, they beat Hitler, they beat Napoleon. That's what they do. They fight and it's not pleasant, but you know, we've given them ተሓቂ ድማ እዚ ይብል ኣሎ 10 ግዜ ኣብዚ ሲ ክሳብ ዩክሬን ትስዕር ሲ ኣይንወፅን ኢና እንተተሳዒሮም ከ ምስኦም ዝዋጋ ዘሎ ኣብ ታሪክ ተሳዒሩ ዘይፈልጥ ይብል ኣሎ ራሽያ ናፖሊዮን ዝበሃል ዝሰዓረ ዘውደቐ ሂትለር ዝበሃል ኣመን ከማይ ዝብል ዝነበረ ዘውደቐ ራሽያ እዩ ተሓቂ እዚ ኣሜሪካ ይዛረብዎን እዮም ካልኣይ ኩናት ዓለም ኣሜሪካ ከም ሰዓረቶ ገይሮም እዮም ብሆሊውድ ፊልም ገይሮም ሰሪሖሞ ራሽያ ስዒራቶ ግን ታሪክ ብትክክል ክፍለጥ ክኽእል ኣለዎ ዝዓበየ ሓይሊ ናይ ሂትለር ናይ ጀርመን ራሽያ ስዒራቶ ኣሜሪካ ደንጉያ ያቲ ኣብቲ ኩናት ኣየበርከተትን ክብል ኣይክእልን ግን ራሽያ እቲ ዝዓበየ ስዒራቶ እንታይ ግን ገይሮም ብሆሊውድ ፊልም ገይሮም ብምሉእ እቲ ኩናት ብሰንኪ ኣሜሪካ ከም ዝተሰዓረ ኣሜሪካ ከም ዝወደአቶ ገይሮም እዮም ንዓለም ነጊሮማ ኣብ ኩሉ ድማ ኮሚቴ ታሪክ ናይ ቻይና ንኣብነት ሓንቲ ታሪክ ኣላ ኣብ ካልእ ግዜ ከምፃልኩም እየ ኣሜሪካ መን እዩ ዲስካቨር ገይርዋ እዮም ዝብሉ ኮሎምቦስ ክሪስቶፈር ኮሎምቦስ እዩ ንኣሜሪካ ረኺብዋ ይብሉ ሓንቲ ድያ ክልተ መራኸብ ብክንደይ ሰለይ እናበለይ ኣብቲ ቦታ በፂሑ ቅድሚኡ ግን ቻይናውያን ብ10 ብ20 መራኸብ ዝተሰነየ ባሕረኛ ናይ ቻይና ነቲ ቦታ ርእይዎ ተመሊሱ ከም ዝነበረ ካ ይንገር እዚ ግን ኣይነግሩናን እዮም ኣብ ታሪክ እዚ ኣብ ፊልም ክድገር ኣይደልይዎን እዮም እንታይ ናይ በዓል ቻይና ድኻታት ሃገራት ስለ ዝነበራ ሰብ ኣይግደሰሉ ነይሩ ግላውሚያ
ومنو نابز قرب عامتات تاريخ كميل كاير كترويهم China is old civilization نايت انت معباله زنبريو زي ديمقراسي نحنا مسريتنا يو مصحف نحنا جميرنا قدم China يتقملوا نيرم قدم سزي China حجي يكون انت معبل دلا China ابتنا يقدم civilization ناتا يتملس دلا يمزبلو دفلطوا ناي قدم civilization يو ابتنا تا civilization يتملس دلا نቻይናውያን ዝበጽሑ መዘሎ ፍሉይ ነገር ኣይኮነን ተኣምር ኣይኮነን ቅድሚ ዓለም ዝበለጸ ስልጣነ ዝበጽሑ ነይሮም ስለዚ ናይ ቀደም ታሪክ ናንበቡ እዮም ዝኸዱ ዘሎ ናይ ቀደም ታሪኾም ናንበቡ ናይ ቀደም ታሪኾም ከይሎም ካ ነፍሶ ከፍተጥናቱ ብጽሑፍ ዝተሰነደ ናይ ቻይና ቅድሚ ሰብ መጽሓፍ ዘማዕበሉ ስለ ዝኾኑ እዚ ናይ መጽሓፍ ቴክኖሎጂ ዘማዕበሉ ቻይና እዮም ነይሮም that's why ነፍሶ ከፍ ታሪክናቶም ንኣማይት ዓመታት ድሕሪ ተመሊስካ ተሰኒዱ ተቐሚጡ ዘሎ ኢሎም ስለዚህ China is old civilization ናይ ነዊሕ ዓመታት ታሪክ ዘለዎ ሃገር እዩ እዚ ሕጂ በጽሕዎ ዘሎ በጽሑ ኣሜሪካ 300 ዓመት ታሪክ ዘለዎ እዩ ስለዚ ታሪክ ስለዘይብሉ everything ፍሉይ ነገር ገይሮም እዮም ዝገልጽዎ ዘለዉ ናይ 300 ዓመት ዝኸውን ታሪክ እዩ China ናይ 5000 ዓመት ታሪክ ዘለዎ እዩ is a huge difference ኣብዚ ስለዚ እዮም ድማ ከጥፍዎ ከዳኸምዎ China ከምዚያ ዝብል ሚድያ መዓልታዊ ዝውዕል close to $300 billion. And you know what Europe has given them? Which is approximately our size when you add up the countries together. Their economy is very close to our size. They've given them like a small fraction of that number, just a small, very small fraction. And we have an ocean separating. It's much more important for... Now, why aren't they? You know why they're... Because Biden has never even asked them. I guarantee you. Do you think Biden lies awake at night thinking... So እንታይ ዝብል ዘሎ በቲ ሓደ ኤውሮፓ ከምቲ ዝደለያ በርክቱን እዮም ዝብል ዘሎ ኣበርክቶናቶም እውን ኣብቲ ኩናት ላዕሊ ይኮነን ንሕና ዝያዳ ነበርክ ዘለና ንሕና ድማ ኣብ መንጎናን ኣብ መንጎ ራሽያን ኣትላንቲክ ኦሽን ኣለና ብውቅያኖስ ኢና ንፍለ ኤውሮፓ ግን ኣብ መንኩቦም እዩ ዘሎ ስለዚ ኤውሮፓ ከፍልሎም ባይደን ትራምፕ ክሳብ ሕጂ እቲ ናይ ኤውሮፓ ኣብ ክርምቲ እዩ ዘሎ ብገንዘብና ንሳቶም ወታደራዊ ከየብ ፅሑ ከለዉ ኣብ ዩኒቨርሲታትን ኣብ ሶሻል ዌልፌርን ኢንቨስት ይገብርዎ ገንዘብና ንሕና ድማ በዓልና ንከላኸለሎም ከምኡ ዝበሃል የለን ባዕሎም ነፍሶም ክከላኸለሎም መዓት ቢልዮናት ድማ ዲፈንስ ከውፅሎም ናብ ኤውሮፓ ኣሲሩሎም እዩ ዘሎ ትራምፕ that's why ኤውሮፓ نفس الشكف بحقناتهم كمال هاريس كتعوتي ترامب تتعويتو كسحنوا مخانم فليتهم الله درو ترامب كي تعوته قطباوي قلولاو غاتيمو مزلو ترامب تتغاتيمو ناي سكيورتي قلولاو كغاتبهم كم زغل فليتهم الله سو بزي خوينه بتنتاينا نرزلنا دونالد ترامب اجين حجونا مرجع ازيو اب قريب لزلو اتي اكايداناتو نتكويناتو توكبلو علاماناتو دما نصورنا خونه يمصالو ازي دمانتهم اوروبا اي بحق زعزني ابز حلفي انت ناي مودتا ارس قيري فلاديمير بوتين مستاك كارلسن زبالنا امريكا غازيتنيا انترفيو ابز غبرلو نشتي تاريخ نشتي ناي سلسله تاريخ كبكايلو دايرو لسكه تاريخ ناي راشا كاب 800 عامه محرج جميرو حساب 2014 زلو صمو قبل نغيرو مرحنا راشا سي تاريخ ناي راشا زبالي لو كاب 800 عامه دحر لدته كريستوس جميرو حساب 2014 زلو صمو قبل نغيرو These are the countries, long civilizations alone in Russia. Russia, China, a big civilization. Turn our attention to a possibly critical flashpoint in the Russia-Ukraine war. Vuhledar, a small yet pivotal town in the Donetsk region, is reportedly on the brink of collapse. This strategic town, reportedly long hailed as a fortress by the Ukrainian forces, is now facing its toughest period. So, in Thailand, there is a lana. As per reports, Russian troops have escalated their assault and encircled Vuhledar. Its fall reportedly could mark a devastating blow to Ukraine's defense in the southeast. Unconfirmed reports suggesting that Russian forces, in fact, are no longer just at the city's edges, but are properly inside Vuhledar. انتايو اتي قدم جنبار وي ون ابتك عند كوينات تكبروا لزولو بوتاتات ابتي مبرقاو جنبار مالتي راشا معلتاويا تدف زلا ምናልባት ንሽተዩ ኣዝዩ ብርቱዕ ድፋዕ ዘለዎ ኩነታት ስለ ዝኾነ በቀሊሉ ክስገር ዝኽእል ኣይኮነን ግን ራሻ every day progress ትገብራላ ኣብቲ ግንባር እቲ እንታይ ማለት እዩ ነፍሲ ወከፍ መዓልቲ ትሓልፍ ዘላ ዩክሬን መሬትና ኸሰረት ትኸይዳላ መሬታና ኸሰረት ትኸይዳላ ስለዚ መጠን ቀልጢፉ ዘተ ሰላም ዝጀመረሉ መጠኑ እቲ መሬታ ወላውን ዝሓስካ ሕስካ ነቲ ዝተረፈ ምቅላስ ጽቡቕ እዩ ነቲ ዝተረፈ ብፖለቲካዊ ቃልሲ ክትገብር ትኽእል ኢኻ መጀመርያን ቅድሚ ኩሉ ግን ህዝብኻ ከገድሰካ ዝግባእ ሚልዮናት ህዝቢ ይሃልቕ ኣሎ ኣብ ዩክሬን እንታይ እቲ መፍትሕናቱ መሬት ዓብይ ዘለዎ ሓርካቶም ሕጂ ከይዶም ኣሎ ፑቲን ወሲድዎም ኣሎ ዝበሃል ዘሎ ሪፈረንደም ገይሮም ንሕና ምስ ራሻ ሕሸና ኢሎም እዮም ንስኻ ክትቅበሉ ዲኻ ይትቕበሉ እቲ ሪፈረንደም ናቶም ናታ ጉዳይ ንዘለንስኪ ዝብል ዘለዎ
اتي مبرقاو كفالجن ريفرندم غير نحن راشاوينا ما بقولنا مس راشا دما حشنا ازيوم يقافعنا نيروم يميلو ادميتي اوف كورس ريفرندم سلدي فتوى ساتم اي تقبلون امريكان اوروبان دما اتي مبرقاو كفال ناي يوكرين بزح صقاتا زلو سلازغونه بتريليونات زتمنها سلو زلو حبتي زرايم زلو تسب ولا انت سراويت ولا انت موته ولا تهزب انت تبله تبوتاي زقد سم زلو ذاتس واي بزحات صوار زب زلو كله جن استراتيجيناتهم ناي بحكي ابزي اكتسم ويهم كسم بديهم انا ابكال اكزيك تنهي لا قالت لكم ساعه كندي استراتيجي ناب حدا غنيا ما ازني خيط كم زلو with claims that Russian forces are using heavy artillery and airstrikes that has left a trail of devastation. Deep State, a site that tracks battlefield developments, published videos showing massive explosions in Vuhledar. So why is Vuhledar so significant? Why has this town, which was once home to just 14,000 people before the war, become such a key battleground? We will break it down for you. Vuhledar is around 70 kilometers south of Ukraine. كم نريد لنا ام نفسه كف معالت زحالف زربره بفلاي كابور حشومنت ناي زعمت زي راشا نقد متكدف جميره مهنيات اور حشومنت يمتم سراويت ناي زيلنسكي ويوكرين بنيو كيدوم ابتي كورسك زبال بوتا سلازخلو حقاف فطيروم لو ويون دخامنت ابتي قد مغنبار ناي مبراقاو كفال سلازخفتو كم زدريو زلنا بزغمتا تراشا بوتاتنا تقاصر يخيدالو سلازي زي بولاغارد زبال كومون بوكروفسك زبال كلت اقدس كتماتاتي مساتو بقرب زوم غيروم سلازرينا زلوينا زدريو زل نفسه كفيلج نفسه كف مريت يدم زفسو زلو ذاتس واي كم زدريو زلنا تقعزو ازيو حيال كوينو توجد ما ازيو برتعي زلو so يوكرين دما again جون زليوم اصوار كهبوم يخوليهم جن بليونات جنزب امريكا كم زحجزتي زنقر زلو زي جنزب زي نتكوينات كسابور حشوم من تديو كسابور حسرت حددي ولا دعريو كساب ترامب نفس سلطان زمت نخص انح زقبر زلو تاكتيكيو مخنياتو ترامب زبلو انتلو كرينا كميو جن بوتين دبلو نسمع of September, the International Day for the Total Elimination of Nuclear Weapons. It is a day observed annually as a reminder of the biggest threat to humanity, the threat of nuclear war. And ironically, the threat of a nuclear war is greater than ever today. لا تسران شدشتن ورحي تشعات اب عمتاوي معلت نيكولاراوي اصوار ويون نيكولر تباهيل زفلتي زغا نيكولاراوي اصوار كمي جرنا نقدلو كمي جرنا نوغدو زبل بعالم درجه كسرحلو زلو مزخاخر نطبكنسو كم لومي جنا ابناي نيكولر حدا قابص حنا نفلت انت بلا لا تخكل يخا كم ناي لومي علمنا ابناي نيكولاراوي مفتات بس حيتفلتنا لوم تراي كونن كل تين نيكولر نخيقصن زغبر زنبره سممعات فريسو نفسه كف هاجر كميجر نيكولري يمعبل يبزح يحيل كمون برتعي قبرو تراي زلو زغا ارمس ريس بهال بوقعي فلاديمير بوتين قد مستوسنه بسوم دي ملتسومن امريكا ني ناب ناي وددر كوينات نخنا ناي اصوار كوينات نخناتو قردم كناتو جديداتنا سلازلا اتينا يلنا ليتس جو اون يلو كم استزاربا ميديا ذكريو زغانتايو كل تسمع زنبري امريكا مجمريا غريفاتو سلازي غرفتو نحنا دما بو نقيدلو منقد يبلنا بمبال چاينا تخونن نيكولاراوا اصوارم يفتنو إيران قريبنا لنا بلو سمين كوريا دالو راشيا يدالو أمريكا ونسلزي تقلص مرتمسا سالة تقبرالا حنسبنا بأوروبا خطوة تبلالا حنسبنا بجابان كوسيدة تبلالا سلزي the world is becoming continuously بزي حوتي كابراشا فولي أصوار قبلي بحلالو بمن قد إيران غيرو فولي أصوارات كابراشا حوتي قبل مهاني نقرالو إذن تتقبلوا دما حدا إسرائيل حدا قا كورداي كالا دما بقى بحري ملو حيل كله كم زخونه سلازي زلنا يجزي بالدعمي بغلط في سكاير الزلو كونتاتيو. Amid the war in Ukraine, the Russian President Vladimir Putin has issued the biggest nuclear warning yet. He has vowed to expand Russia's nuclear policy. He has suggested a new criteria that would warrant a nuclear response. The Russian president said, and I'm quoting, aggression against Russia by any non-nuclear state supported by a nuclear power should be treated as their joint attack, quote unquote. هتر زبالت صبغ زخونه صماو تا زهيبوا زلو متنقطع نصرتيا اوروبا ملسي بوم لو زغرميو زحزن ملسي بوم يالو اوروبا تريبو يخم امريكا كحشو زنتاي بلالو زخونه يكون حيلي نيكولراو حيل زي كونه مالت يوكرين مالت نيكولراو حيل زي كونه نيكولراو حيل زي كونه بخالوت نيكولراوين حيلتات امريكا وي عند انجليز وي فرنسا خنوسد نغلينا تحجيزهم
ዝኾነ ይኹን መጥቃዕትን ኣብ መሬት ራሽያ እንተፈፂሞም ንክልቲኦም ኢና ግብረ መልሲ ክንህብ ነቲ ዝሃርመና ጥራይ ዘይኮነስ ነቲ ዝሓገዘ እውን ግብረ መልሲ ክንህብ ኢና ኢሉ ኣሎ እቲ ዘገርም ኣሜሪካ ነዚ ትረት እዚ ነዚ መጠንቀቕታ እዚ ሲሪየስ እዮም ወሲዶሞ ዘለዎም ኤሮፓ ግን ክትርእይዎ ኢኹም ክትግረሙ ኢኹም ከዓ Putin's threat is clearly aimed at discouraging the West from allowing Ukraine to strike Russia with longer-range weapons. Of course, Russia's nuclear threat is not new. In the 2 years of the Ukraine war, Putin has frequently issued warnings of nuclear provocation. But this time, you see the threat is different. Why do we say that? If earlier the doctrine stated that Moscow could use nuclear weapons in response to an enemy's use of weapons of mass destruction, now Putin's proposed nuclear policy seems to suggest that the threshold has been significantly reduced. According to the Russian leader, the weapons used in any enemy's potential strike against Russia could include anything from ballistic or cruise missiles to jets and drones. What does that mean? Well, it means that Moscow would consider pressing the nuclear button if it gets information about a massive missile or airstrike launched against Russia. So, እዚ ጉዳይ እዚ ካብ ዝንላዕሊ ኸሪሩ ኣይፈልጥን እዩ ስለምንታይ ከም እብላ ኣለኹ right now ናይ 8 ቢልዮን ዝኸውን ገንዘብ ሓገዝ ኣፅዋር ተዋሂብዎ ኣሎ ንዩክሬን ምስ ራሽያ ዘሎ ኩናት ንክቕፅል ዝኻኽሳ እንታይ እዩ እቲ ምርጫ ናይ ኣሜሪካ ክሳብ ዝንፅረሎም እቲ ኩናት ጠጠው ንኸይብል ድሕሪኡ ድማ ሓደ ስትራቴጂ ንክገብሩ ማለት እዩ እንታይ ማለት እዚ ዝኾነ ይኹን ኣፅዋር ሕጂ መፅዩ ብእኩብ ሓደጋ ንዓና ከምፃልና ምዃኑ እንተፈሊጥና እታ ኒኩለራዊ ቦምብ ክንፀቕጣ ምዃናን ክንሃርማ ምዃናን እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ እቲ ዋርኒንግ ኢዝ ሶ ሲሪየስ ብዛዕባ ቀፃልነት ናይ ደቂ ሰባት ዝርዳእ ሰብ ሲሪየስ ክወስዶ ዘለዎ ኮይኑ ይስምዓኒ ምክንያቱ ሓንሳብ ምስ ተተኮሰት ቦምብ ክትመልሶ ትኽእል ኣይኮነን ቦምብታት ሎሚ ክትኮስ ዝበሃል ዘሎ ድማ ከምቲ ቅድሚ ሕጂ ዝተተኮሰ ኣይኮነን 10 ዕፅፊ 20 ዕፅፊ 5 ዕፅፊ ናቱ ሓይሊ ዘለዎ ይከከም ዕብየቱ ማለት እዩ so እቲ ኢንተርኮንቲነንታል ድሕሪ ኮይኑ እቲ ICBM ዝብልዎ እቲ ኮይኑ እቲ ስትራቴጂክ ኒውክሊየር ዋርሄድ ዝበሃል ከተማታት ክድምስስ ዝኽእል ሃገራት ክድምስስ ዝኽእል እዩ ካልእ ግን እቲ ታክቲካል ኒውክሊየር ዋርሄድ ዝብልዎ ከዓ ኣብ ሓደ ቦታ ንወታደራዊ ዕላማ ንሓደ ዕላማ ከጠፍእ ዝኽእል እዩ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ምዃኑ ስለዘይተርፍ ግን ጨረርታ ኣሎ ካብኡ ዝመፅእ ብዙሕ ሽግራት ክህሉ ይኽእል እዩ ስለዚ እቲ ኩናት ናብ ብጣዕሚ ብሩታል ሓደገኛ መኣዝን እዩ ዝኸይድ ዘሎ ምናልባት ኣብቲ ቅድመ ግንባር ከመይ ይኾን ኣሎ ብዙሓት ሰባት ራሽያ ኒኩለር ክትኩስ ከም ትኽእል እያ ኢሉ እዩ ዝጥርጥር ካብኣ ንላዕሊ ግን ኣሜሪካ እያ ትጥርጠር ኣብዚ ጉዳይ እዚ ኣሜሪካ እቲ ኩናት ናይ ዩክሬን ይወድቆም ስለ ዘሎ ኣብ እስራኤል እውን ከምቲ ዝደልይዎ ይኸይድ ስለዘየለ ምናልባት ኣሜሪካ ቻይና ናሓየለ ትበፅእ ኣላ ራሽያ ናሓየለ ስለዚ ንኩሉ ክትምክቶ ስለዘይትኽእል ኣሜሪካ ኣቐዲማ ክትጥቀም ከም ትኽእል ጥርጠራ ኣሎ Ukrainian forces in action near the Eastern Front, exhausted and stretched thin by 2.5 years of war, facing relentless bombardment and waves of Russian troops. The war is currently being fought on two major fronts. In the east, along hundreds of kilometers that Russia has been trying to break through in the direction ኣብቲ ቅድመ ግንባር ናይቲ ኩናት ክምለስ ከለና ድማ ብዙሕ ዓይነት መልክዓት እዩ ዘለዎ እቲ ኩናት ስቲል ኣብቲ ምብራቃዊ ግንባር ዝበሃል ብብርቱዕ ይቅፅል ከም ዘሎን ኣብኡ ድማ ራሽያ ብዘገምታውን እንተኾነ ይግስግሱ ከም ዘለዎ ንቅድሚት ዝንገር እቲ ናይ ራሽያ ንቅድሚት ምኻድ ኣብዚ ግን ኣገዳስነት የብሉን ራሽያ ትኽተሎ ዘላ ታክቲክ እንታይ እዩ እዚ ብዙሕ ግዜ ሰሚዕኩም ኣለኹም war of attrition ይበሃል ኩናት ናይ ሓፂን እዩ ናይ ሓፂን ኩናት ናይ ኣፅዋር ኩናት እዩ ናይ ኣፅዋር ኩናት ማለት ድማ ንፀላኢኻ ከተልምሶ እዩ ዘለካ ቦታ ምቁፅፃር እንደይ ምቁፅፃር ተራ የብሉን ወሳኒ ይኮነን ንፀላኢኻ ኣውትጋን ኣውት ሶልጀር ክገብረለካ ካብ ኣፅዋሩ ከተወድኦ ኣለካ ሰራዊቱ ከተወድኦ ኣለካ ቡይኻ ትውድኦ ተዓወት ኩናት ናይዚ ብከምዚ ዝውዳእ that's why ራሽያ heavily bombard ዝገብሩ ዘለዉ ስለምንታይ ዩክሬን ራሽያ ይኹን ዩክሬን ክልቲኦም ንሓትሕዶም ብጣዕሚ እዮም ዝደባደቡ ዘለዉ ትሕቶ መን ዝያዳ ከዳኽም ይኽእል ምክንያቱ እቲ ኩናት ክልተ ዓበይቲ ፓወርስ ዝዋግዎ ዘሎ ሕጂ ዩክሬን ክንዲ ራሽያ ጌርካ ዲኻ ክትብሉኒ ኢኹም ነው ዩክሬን 50 ሃገራት ይሕግዝዋ ኣለዉ about 50 ሃገራት ንዩክሬን ይሕግዙ ኣለዉ ወታደራዊ ማለት እዩ ፖለቲካዊ ድማ ከባቢ 9 ሃገራት ፖለቲካውን ዲፕሎማስያውን ሓገዝ ይገብርሉ ኣለዉ ዲፕሎማስያውን ቁጠባውን ማለት እዩ ስለዚ ራሽያ ምስ ካልኣይ ኩናት ዓለም ጀርመን ገለመለ ምስ ኮሶ ተዋጊያ ክበሃል ከሎ ራሽያ ምስ ሙሉእ ኤውሮፓን ኣሜሪካን ዝዋጋ ዘሎ እቲ ኣፅዋር ካብ ኩሉ ትመፅእ ዘሎ billions and billions of dollars and euro እዩ ዝኣቱ ዘሎ ናብቲ ኩናት ስለዚ ዩክሬን እቲ ቅድሚ ግንባር ኮይኑ ዘሎ ነቲ ሓፂን ዝትኩስ ዘሎ እምበርቲ ኣፅዋራት ስለያዊ ሳተላይታዊ ሓበሬታ ኩሉ ካብ ካልእ ዓለም እዩ ዝመፅእ ዘሎ ስለዚ ራሽያ
إذا بتاريخ كم عبنت بخوينو كسنة دي إذا بتاريخ تفلت زلكم رشا أنصار ملو معرباوي كولكتيف ويست زبالات واجا زلا نعتاتهم دماء تطوع بلاتهم ترايدي كونس كسعرهم دماء غريبة الله كل عينات من قد تاتي فتنو له it's not working سلزي زي التاريخ فولي في أمين عند رجالنا نزي ما بريزنت سياسة بقرنا بيلوا رشا أبزو كينات زي ناي كله حزب عالم وكيلة تقال سألا بفلنتي جلوبال ساوث بهالمغنيات ونتي هجم من أمريكا كونفرونت تقبر زلا تقط مزلا نتي أمريكا جنبتان حيلن قبلان زنبرة فيت تقط مال أمريكا جن قبلان أمريكا قبال كله بيني يكونن بزحات هجرات عزوز زخيدي عب كلاود زلوا بزح نتورك زلوا يا أمريكا لازم نزو كله رشا فيت قط ما طلع وتحضروا ترى يكونن بقول طبعا دبلوماسيا بتسلوا بقول بتكنولوجي at every level إذا اللي تكينات العصر شدش الشح الجراي وريد وازل راشا so always remember that تكوينات ساكن دي سفح مقانون مفلات of Pokrovsk. And in the north, where Russia has been trying to seize the major city of Kharkiv, Ukrainian forces have seized territory in the Kursk region in Russia. The Eastern Front is where the majority of Russian troops have hunkered down for the past year, making small but steady advances at a tremendous human cost. Ukraine has evacuated cities it can't defend from intense Russian bombardment. The fighting has been intense all summer and now fall, with Ukraine reporting over 100 clashes in a single day last week. Russia has been concentrating its forces on the strategic city of Pokrovsk. كم زنريو زلنا تكوينات بدعمي برتعو كم زلون by the way لنكنا حدش حبريتا وتسي لمنا الوقت أبز فيديو نيران ترغيبنا كريكمي أكسا كندي زنب حبريتا خمزو بزلو يوكي سنتاي سكيلو رشا أبزو كوينات زيك ساب حجي كبابي شدش تميت شح سراويت كثيرة لا إلهم شدش تميت شح زخون سراويت كثيرة يوكرين كندي كثيرة اسك سلاسان حدن شح نايبا حق زقرمي التقطر بقمت اللشو بزحات انديبندنت نزي حبريتا زفلتو قلت وخلو كباب فرق مليون لعل فرق مليون يوكرين كثيرة خمزلا ناي راشا منالبات قليلا يكون ان اكزاكتلي فلتو يتخنا سلامتاي ناي راشا وحيدو من يقروا تكوينات عينتو ملكعون كتريا لك منيو اريال سبريوريتي زلو ابعير قبل تنت من الله تزبل زعبي عنوت بمتاي وردالو ابعير بنفرتن بميسايلاتن راشا يعبل النزلو سلازي راشا يزبز حسب قاتن زغل ازو كوينات زي بفلاي بروفيسور جون ميرشايمر بزوج زي تقصو زي تكويناتتي كل جزء بملكنا يتحطين هاتو من زلك هيك من زياده يتكسالو ابور فتريشن ناي اصوار كوينات زياده زتكسن زياده زهرم نسي زقتل قال كوينات علم صبصاب كن ريخلنا اكزاكتلي كم عينت وصيت يامطي ስለዚህ ትዝበስ ሓፂን ዝትኩስ ትዝበስ ሰራዊት ዘሎ ዝበስ ነፈርት ኩናት ክጥቀም ዝኽእል ንሱ ዝያዳ ዝቀትል እዚ ብሂስቶሪካሊ ዴታ ፕሩቭድ እዩ ካልኣይ እቲ ዝበስ ካውንተር አታክ ክገብር ዝፈተና ብወርሒ ክልተ ግዜ ካውንተር አታክ ፈቲና ኣላ ዩክሬን እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ ብሰፊሑ ናብቲ ወፂኦም ናብቲ ግንባራት ወላ ሕጂ ለንቅነ ጥራይ ኣብዚ ኩርስክ ሪጅን ዝበሃል ዝተገበረ ንሪኦ ኢና እዚ ፅንሂልና ከነሪአኩም ኢና enabling to Gaza and Ukraine. Kiev did not really have to lobby for US support. Joe Biden offered it voluntarily. But pretty soon that could change. President Zelensky is visiting the US right now, and he's about to face a challenge bigger than Russia: American domestic politics. He will meet Biden, Trump, and Harris on Thursday. He will share his victory plan with all of them. So, كم نريد زلنا أب أمريكا كلها جزيو أب عند أسعارات دكالات كمالالس يحلفوه أكندناي هنتت أكندناي تعنا أكندناي لمعات من قد زري عملوا أقالبناتو أكوينا سلوزلو السبزد ما نزا يوكرين تبهال لكي مواكت أف مبركالك ومنقر كم تستغل ما راح يكونن غيري هو بأبقى بوينت السبزك إلا داي بجك عباس وار كال نقر بحايل كل كفتح زخلي مسلو له بحايل قناي كالني قلت عامة فرعان فتين له انتايز بالزربانا قننا مسالو كم معلتنا معلتي ما مليسو بوتانا خسره مريتنا خسره زخي زلو إذا مريت زد ما دم كفيلات رغبة زلا سلزغونة راشا بفتهم كتبه خمسة يكونت فلوتيو ولا نيغوسيشن استمتع كل جينا كان كي تفعله نيغوسيت قبل له Let's take a listen. Thank you, the General Assembly members, for adopting a resolution in July this year on the safety of nuclear facilities in Ukraine. Most in the world understand what's at stake. The General Assembly demanded that Russian return control of the Zaporizhzhia nuclear power plant to Ukraine. Only then real nuclear security will return to Europe and the world.
And now about the day that must እንታይ እዩ ዝብል ዘሎ ሓንቲ ካብተን ብፍሉይ ክዛረበላ ዝፈተነ ናይ ቲንክ እዚኣ እውን ሓንቲ ታክቲክ ምዃና ትርዳእ እንደላ ይስተረና ጥራይ ዘብል እዩ ኒኩለራዊ ፀዓት መመንጨዊ ኣብ ውሽጢ ዩክሬን ኣሎ ተርጀምኑ ኣለኹም ኣብ ዩክሬን ክልተ ቦታ ድዩ ዋላ ሰለስተ ቦታ ዓበይቲ ናይ ንፀዓት ዝጥቀምሉ ኒኩለራዊ ቦታታት ኣሎ ከምኡ ድማ ኣብ ራሽያ ሓንቲ ቦታ ኣብቲ ከባቢ ኩርስክ ነይራ ንዓዓ ክሕዝዋ ሰራዊት ናይ ዘለንስኪ ፈቲኖም ኣይሰለጠን ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ ነዚ ኒኩለራዊ ፀዓት ራሽያ ክትሃርሞ ከም ትኽእል እሞ ቡጌራ ብጨረርታ ክትውዳእና እያ ይብላ ኣሎ መጀመርያ ራሽያ ክትገብሮ እንተትደሊ ነይራ ኣፅዋር ሲና ይኮነን ክሳብ ግዜ ሃርመቶ ትሃርሞ ስለዘይትደሊ እቲ ዘስጋዓኒ ዘሎ ንዓይ ኣብዚ ናይ ዓቕሊ ፅበት ነጥቢ ንሱ ክሃርሞ ከም ዝኽእል እቲ ምብራቃዊ ክፋል ናይ ዩክሬን ከም ሕሱም ዩክሬን ባዕለያ ደብዲባቶ ቅድሚ ኩናት ናይ ራሽያ ምጅማሮ ምክንያቱ ኣብኡ ዝቕመጡ ህዝቢ ራሽያዊ መበቆል ዘለዎም ዩክሬናውያን ስለዝኾኑ ስለዝነበሩ ንዓታቶም ንምጥፋእ ከም ሕሱም እያ ደብዲባቶ እዩ ዝበሃል ስለዚ እዚ ሕጂ ራሽያ ሒዛቱ ዘላ ዝበሃል ዘሎ ብእዋኑ እውን እቲ ዩክሬን ራሽያ ኣብ ኒው ኣብ ክሪሚያ ጥራይ ከላ ከም ሕሱም ዝጭፍጭፍዎ ዝነበሩ ቦታ ምዃኑ እዩ ዝነገር ፋይን እዚ ካልእ ክፋል ናይ ታሪክ ክንብሎ ንኽእል ኢና ኣብዚ ጉዳይ እዚ ግን ናበይ ክትከይድ ትኽእል እዛ ኩናት እዚኣ እንታይ ትፅቢት ናይዚ ሰብ እዚ ክንርኢ ኢና እንጂ never come. Since Russia can't defeat our people's resistance on the battlefield, Putin is looking for other ways to break the Ukrainian spirit. One of his methods is targeting our energy infrastructure. And these are deliberate Russian attacks on our power plants and the entire energy grid. As of today, Russia has destroyed all our thermal power plants and a large part of our hydroelectric capacity. This is how Putin is preparing for winter, hoping to torment millions of Ukrainians. እዚ ሓቂ እዩ ጥራይ እንታይ እዩ ኣብ ዓውደ ኩናት ወይ እውን ኣብ ድፋዕ ኣብቲ ግንባር ክስዕረና ስለዘይከኣለ ፑቲን ነቲ ፀዓት ናትና ናይ ኤነርጂ ወይ ናይ ፀዓት ቦታታት ዝተፈላለዩ ምንጭታት ንዓታቶም ኣብ ምጥፋእ ህዝቢ ራሽያ ድማ ህዝቢ ዩክሬን ድማ ኣብ ዊንተር ብቁሪ ክቕዘፍ ይገብረና ኣሎ ዝበሉ ራሽያ ትገብረላ እያ እዚ ግን ስትራቴጂ እዩ ስለምንታይ ክማረኽ እንድሕር ኮይኑ ነቲ ሰብ ክቐትልዎ ይክእሉን እዮም ሰብ ክቐትሉ ይደልዩን እዮም ዘለዉ መብዛሕትኡ መጥቃዕትናቶም ካብ ሰብ ኣብ ናፅ ኣብ ዝኾነ መንገዲ እዩ እምበር እዚ ኩሉ ቦምባ ኣብ ዩክሬን ዘኒቡ ዘሎ ከም እስራኤል እንተዝኾኑ ነይሮም ቁፅሪ ናይ ሙታት ቁፅሪ ኣይመሃለዎ ሚልዮናት ነይቶም መሃለዉ እቲ ብዝሒ ቦምባን ብርትዕ ናይቲ ቦምባታትን ኣብ ዩክሬን ዝዘንብ ዘሎ ራሽያ ተጠንቂቖም ስለ ዘዝንብዎ ዘሎ እምበር ረይዎም እንደቶም ተጠንቂቖም ኣብ ውሽጢ ሓደ መዓልቲ 550 ዝቐትሉ ዘሎ መንዲ ኣብ ሓደ መዓልቲ ኣብ ሊባኖስ 550 ሰባት ተቐቲሎም ብመን ብእስራኤል ኣብ ሓደ መዓልቲ 120 ነፈርቲ ኣብሪሮም መጥቃዕቲ ንክገብራ 250 ነፈርቲ ኣብ ሓደ ግዜ ናብ ሊባኖስ መጥቃዕቲ ንክገብራ ሰዲድዎ ነተንያሁ ከን ኢማጅን ዳት ኣነስ እንታይ ኢለ ንሓትሕደን ገለ ተጋጭአን ከይኮና ገለ ኣብዴት ክህልሎ ኢለ 250 ነፈርቲ ኩናት ኣብ ሓደ ግዜ ስለዚ ንዑ ዝገብር ኣይዛረብዎን እዮም ፅቡቅ ገበረ ነፍሰ ምክልኻል እዩ ንካልእ ሃገር ይድሃርም ዘሎ ነፍሰ ምክልኻል እዩ ነፍሲ ቀጥሕኒ ገለ እዮም ዝብልዎ እንታይ ካልኦት ሃገራት ነፍሰ ምክልኻል ኣይምልከተንን እዩ ኤርትራ ሚሳይላት ናይ ወያነ ኣብ ቴሌቭዥን መፅዮም ክንሃርማ ኢና ክብሉ ከለዉ ነፍሰ ምክልኻል ክገብራ ይግባኣን እዩ መሰለ የብላ ኤርትራ ብቐጥታ እገዳ ዝወርዳ እስራኤል ግን ዓመት ሙሉእ ከም ሕሱም ሃገር ጨፍጪፋ ንሓማስ ጥራይ እኳ ኣይኮነ ትጭፍጭፍ ነይራ ንብሙሉእ እቲ ቃዛ ሓመድ ቀይራቶ ነቶም ጎረባብቲ ሊባኖስ ክደይ ተደብዲቡ እዩ ኣብ ሱርያ ዘሎ ተደብዲቡ እዩ ኣብ ኢራቅ ተደብዲቡ እዩ ስለዚ ንኩለን እያ ትሃርም ነይራ ግን ወላ ሓንቲ ዓለም ለኻዊ ትካል ዩኤን ይኹን ገለ ዝኾነ ክገብሩ ይክእሉን እዮም ክገብሩ ኩሉ ዓቕሚ የብሎምን ስለዚ እቲ ዝብሎ ዘሎ ሓቅነት ኣለዎ ግን እቲ ሓቅነት ድማ ጠውዩ ዝዛረበ ዘሎ ኦፍኮርስ ንሱ ድማ ንፖለቲካዊ ነጥብናቱ እዩ ordinary families, women, children, ordinary towns, ordinary villages. Putin wants to leave them in the dark and cold this winter. It is important to note at this point that these are at this time proposals to amend Russia's nuclear weapons use doctrine.
We heard from Vladimir Putin multiple scenarios in which the rules and regulations governing how Russia can use its nuclear weapons will change. The first scenario is if a non-nuclear power attacks Russia with conventional arms but poses a grave or critical threat to Russia's sovereignty, the Russian leadership will be able to use nuclear weapons to neutralize that threat. The second scenario and how things will change is if that non-nuclear power that is attacking Russia is aided, supplied, abetted by a nuclear power, then that nuclear power will be considered a party to this conflict, a joint attack on Russia, which will mean Russia will be able to use nuclear weapons both on the non-nuclear power and the nuclear power that it'll consider. So, ጽቡቅ ገይሩ ኣነፂርዎ ኣሎ መሊሱ ድማ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣሜሪካ ንዝኾነት ሃገር ካብ ኤውሮጳ ሓጊዛ ኣፅዋር ናታ ናብ መሬት ናይ ራሽያ ክሃርም ተኽኢሉ ራሽያ ነታ ሃገር ትተኩስ ዘላ ንዩክሬን ጥራይ ዘይኮነት ንኣሜሪካ እውን ግብረ መልሲ ኒኩለራዊ ክትህብ ምዃና እዩ ዝነግር ዘሎ ስትሬት ፎርወርድ እዩ ዩኬ ስቶርም ሻዶው ናትና ውሰድዎ ተጠቀምሉ ከም ድሌትኩም ግበርዎ እንዲዮም ዝብሉ ዘለው ኒኩለራዊ ግብረ መልሲ ክንህቦም ኢና እዮም ዝብሉ ዘለው ደምሎም ኒኩለራዊ ግብረ መልሲ ስለዚ ኣብ ሎንዶን ኮፍ ኢልካ ዘለኻ ኣብ ሊቨርፑል ኮፍ ኢልካ ዘለኻ ኢትስ ኖት ሴፍ እዚ ኩነታት ዝበዝን ተቐፂሉ ማለት እዩ በርሊን ዘለኻ ደሰይ ኣብተን ካፒታልስ ናይዚ ብራስልስ ዘለኻ ደሰይም it's not going to be easy of course እጂ ፑቲን ጥሪ ኢሉ ንካፒታል ሎንዶን ክሃርብ ምክንያት የብሉን መጀመርያ ክሃርብ ተኮይኑ ወታደራዊ ዕላማታት ዘለዎ ቦታታት ወይ እውን ነፍርቲ ኩናት ዘለዎ ዲ ገለመለ ሪዩኒዑ ክሃርብ ዝኽእል ሲቪላዊ ቦታ ኣብ ዩክሬን እውን ሪኢና ኢና ኣብ 2 ዓመትን ፈረቓን ከም ሕሱም ደብዲብዎ ከሎ ኣብ ኬፍ ሰብ ከም ኖርማሊ ዝነብር ዘሎ ኣብ ርእሲ ከተማ ናይ ኬፍ ስለዚ ኣብ ሲቪላዊ ቦታ ክሃርም ኣይክእልኒ እዚ ጭንቀት እውን ከልወና ይብሉን ኣብ ወታደራዊ ዕላማታት ክሃርም ከም ዝኽእል ሶ በትበት ኮይኑ እዚ ኩነታት ክሳዕ ክንደይ ኣበይ በፂሑ ከም ዘሎ ብዙሕ ሰብ ኣይ ሳከት ከምዚ ንምግናን ዝግበር ዘሎ ኩነታት ወይ ቪድዮ ክንገብር ከለና ሳከት ከም ኣርሲ ይመስሉ እዚ ካብ መዓልትና መዓልቲ ሓደገኛ እዩ ዝኸውን ዘሎ ከምዚ ዓይነት ሓደጋ ኣብ ዕድሜና ሰሚዕና ይንፈልጥን ኢና ኣብ ዕድመናተይ ከምዚ ዓይነት ሓደጋ ኒኩለራዊ ሓደጋ ተሰሚዑ ይፈልጥ እዩ the last time ከምዚ ዓይነት ዝነበረ ኣብ ግዜ ካልኣይ ኩናት ዓለም ክውዳእ ከሎ ድሕሪ ድማ ኣብዚ ስሳታት ንብሎ ዘለና ክሳብ 9 ሰዓታት ዝነበረ ኣብ መንጎተን ሓይላት ማለት እዩ ሕብረ ሶቪየት ከሎን ገለመለ ተቐንዲ ድማ ስሳታት ናይ ራሽያ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ናብ ኩባ ምስ ኣተወ ዝነበረ ምትፍናን ሽዑ ነይሩ ድንኮ ኒኩለር ክትኩሱ ኩሉ እዮም ዝተባህለ እምበር ኣብ ካልእ ግዜ ኣይነበረን ሕጂ ግን a very serious situation የተበጽሒ ዘለት ኩነታት ማለት attacking if also Russia will be able to use preemptively perhaps use nuclear weapons ተስፋናትና ካብዚ እስከ ነዘን ተሪፈን ዘለዋ ንጸበ Europe to pay no he goes to sleep here's a guy can sleep on the beach how do you sleep on the beach when you have cameras on I will never sleep on the beach in front of live television I promise No, the other day he was out cold. I said, is he sleeping? I don't know. Maybe it's a great thing. If you're able to sleep with live television going, somebody told him he looks great in a bathing suit. You know, when you're 82, it's never too pretty. And I love 82-year-olds, but when you're 82 in a bathing suit, I don't know, you know. But he actually... That's Joe Biden. ዝገብሮ ካላርስ እዩ ንጆ ባይደን ቆርበቱ ዝቀልጦ of course Joe Biden ውሕዳት መዓልታት እየን ተሪፈነው ዘለዋ ኣብዘን ውሕዳት መዓልታት እውን ነቲ ኩናት ንኸናውሕ ክግበር ዝኽእል ኩሉ ክገብር ዝፍትን ዘሎ ከመይ ዝበልዎ ሰይጣን ዝኾነ ሰብኣይ ኣይነ ይርዳእኒ of course ንሱ ይኮነ ምስኪናይ ተረጋጊያ ከማን ሰይጣን ኢለ ንሱ ዝገብሮን ዝብሎም እውን ዝፈልጥ ሰብ ኣይኮነን ለንቅና ኣብዛ ናይ UN ጥራይ ክሳዕ ክንደይ ዓበድበት ክብል ቀድኒ እዩ ምክንያቱ ንሽተይ ኣብ ቅድሚ ካሜራ ተውፅኦሞ 10 ጌጋ ዝፍፅም ኣብዚ መምፃኽልኩ ነይረ ግን እንታይ ሞ ዕድመይ ከም ዝገብሮ ዘሎ ፈቲ ይኮነ ከም ዝኸውን ዘሎ ብዙሓት ሰባት መሳርሕናቶም ገይሮም ኩሉ ንሱ ዝገብሮ ዘሎ ኣብ ስቴጅ ምስ መፀ ዝኾኖ ሓንሳብ ብድሕሪት ሰብ ብቅድሚት ከሎ ድሕሪት ገፁ ሰላም ብል ሓንሳብ እቲ ክገብሮ ዝግባእ ስራሕ ይርስዖ ናይ ብሓቂ ናይ መወዳእታ ግዜ በፂሑ ዘሎ ጆ ባይደን ስለዚ ጆ ባይደን ኣይኮነ ነዚ ኩናት ዘናውሕ ዘሎ ወሪድዎ ካልኦት እዮም ዝገብርዎ ዘለው በዚ ኮይኑ በቲ ዶናልድ ትራምፕ ተመፅኡ እቲ ኩነታት ገለ ኮንዶኾን ገለ መፍትሒ ይረክብ ኸውን ዝብል እምነት ኣለና ናይ ሆፕ ተስፋ ክንገብር ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኣብዚ ክውድእ ክፍትኔ ፕሊዝ ላይክ ምግባር ሰፖርት ምግባር ከምኡውን ኣባላት ናይዚ ቻነል ተኾንኩም ደስ ይብለና ብዛዕባ ምሳይ ስቶክ ማርኬት ዝተምሃርኩም ዝኾነ ይኹን ኮርስ ዘይወሰድኩም ክትወስዱ የምሕፀነኩም እቶም ዝወሰድኩም ግን ፕሊዝ ተጠቀሙሉ እቲ ግዜ ቁጠባ ይቀያየር ስለ ዘሎ እቲ ኢንቨስትመንት ድሮ እቶም ኢንቨስት ገበርኩም ሪኢኹሞ ከመይ ኢል ደይብሉ ለንቅነ
بحجون زيادة خد متن دولار تقول له متنو كالي إنفستمنت كعب كم زخلي زنقر لذي تتقاملوا أتوم مساي كورس وسطكم نعطى VIP تبل دلا جوين جيركم VIP كبروا نعخاتكم زد اللي حبريتا كم جزينا بجزي كبكم خليه كم ديك قبلكم دما نعاهم زخاون سكم تخدوزدو بتحتنا حتى نابلكم نايلو مع رساب زخودي أبقالك ساب الرخب تحمكونوا كم وترو نزيها لبوا كبكم كفتني أب معمول علم تسديدنا زلنا كم كنتلو زلنا من قد جخنا بربكم إياه مجمريا اتحيزنا يا زلنا ورقة تمني خاطر بورقة يكون سلازي عدلنا يتمرتي نختم مهار أبي ينفرسي ولا بكولت كي كختم مهار عدل تخفيت الكارلو تدعملو السنت زي رخيب كادما أب إنترنت تقيمك تمهاريخا ترخلته أب سدس لزلها أب تزلها عادي أب ستوك ماركت ينفس تقبر أب كريبتو ينفس تقبر عدل عليك أب أفريقيا زلو سبات بزرق زي ربو تدعملو جنزبك أكنا بانكي أبو إنفست كوين كم زعبير كاجبر سالسايد ما جنزبكا كلا كرابيركا ناب أفريقيا خيركا تكالديو جزاديو نغتهنت وتنجبر نزك حق الزغل استفلا لي كورسات لنا أبروغرامات نحنا تماهيركم نبسكم تكوزكم سلزغل تدعموا لي بلاكم thank you very much